Pamiarsa, Festival Budaya sane kamargiang ring Daya Tarik Wisata utawi DTW Ulun Danu Bratan, kapistekayang sida ngedautin manah wisatawan antuk rauh ka Kabupaten Tabanan. Festival inucap nedunang panyiuan yowana miwah dasan desa adat sajeroning ngukuhang panaut pariwisata berbasis budaya Bali. Direktur Utama PT Ulun Danu Beratan Lestari, I Wayan Mustika matutang, yening Festival Budaya dados silih tunggil selah pamargi sajeroning nincapang panaut manah wisatawan ka Ulun Danu Beratan utawi ka The Blooms Garden, pikayunan inucap kasokong ring kawentenan program pertunjukan budaya sane raja kamargiang, sakadi sesolahan barong, tari kecak, miwah makudang-kudang kesenian tradisional Bali sane lianan. Rauh mangkin, pangrauh wisatawan mancanegara ka DTW Ulun Danu Beratan sampun 1.500 kantos 2.000 diri araina, raris ka The Blooms Garden, ancengnyane langkungan 1.000 diri wisatawan. Pengelola mastikayang panincapan ring atraksi budaya, sayan nincapang galah wisatawan liburan, saha nangiang manah wisatawane antuk rauh. Meningkat karena kita punya konsep setiap minggu pertama dan kedua itu ada pementasan barong, kemudian kecak dan sebagainya lah, tarian Bali itu yang budaya kita juga angkat. Kawentenan Festival Budaya miwah makudang-kudang panglimbakang genah wisata, kaaptiang nenten wantah nincapang wilangan wisatawan, nanging taler mungkah selah anyar ring panglimbakang ekonomi krama lokal, malarapan baga pariwisata berbasis budaya antuk nedunang krama langsung, Ulun Danu Beratan kaaptiang sayan kukuh munggah dados destinasi unggulan Bali sane nglantur. Yana miwah Mastika, Bali TV.